bagusiba bintu na kibono iri tariane Osoro. Naija no Okiondo no. Kakora kama ngana yo introduce. Kuiriri baga ke. Jena nari ruma ete jena ko ira monta se ngatewe ngana nyomire. Labda na ire Nyaruka kanchi ko introduce. Mono ni njengo introduce. Bataba ko introduce. Agini kakimuni ye Christmas ni metaba kani bako chagocha. Kusina yo kutare sia banda sikete ko kota bako introduce. Maete amangana ndo kwa chakira introduction. December. No wanta wange bakunga njungireka. Njungireka. Ngwira zamama. Njungo introduce. Njungo introduce. Pues kwanyore pressure yaikirenke ngakigete no monto koko ikire myaka 30 ko chigoro se 27 nyana ywe ko ibere se no. Osanya na ywe ko obiogete. Tatebe ne omora bange lakini na ywe ko somete umuchi. Barigere tinga na yelizo. Bona barigere kabisa. Pues na omora bange na ywe ko Nairobi. Mate. Mate akanto karikare special about tinga. Pues Mombasa. Ma kitawoni yaba Gusii tomenya mono Nairobi. Mombasa. Ntobwate karatiga Nakuru. Nakitara. Nakuru ngoruka mutembone yaba Gusii. No. Tata na gweke kenyoro korunke kenyoro muchino na gweka paso mukameta Nakuru. Ana go chuchete skuru ake. Miaka yaikire 27. Origeretera. Tora kwa rudi chinda ruragini prani tobwati. Bono Kisii mio gonya gwake runga. No mongina gwake resinga ki. Poi naki. Poi ane. Agiwe. Kwaragi nonya gokore gasi mwetu mungina gokogombia njeregete. Nkwanyora siringi 300 agotomera. Ekine kinsi agakiri kiaroje tuone. Iriwazi begete riwazi. Ma ogoli ngaki. Ondota yabutora kwani. Ndio hizo ya sauri familia zige. Ega sinare ngono karati yake ngwa gerane. Kwa butora. Dinda ndo kwa obutoka niga sambiri gachiabo tukoma itako pima chisa kiri uri nyomba. Akikwaragere ngembo no naro siya kabusika ingambo na gotika ere. Embo naragere. Endagera weka boliga. Naga monto mongo mereke. Matense timanyi kira kumwacha mukaba. Monto mayeka. Omongi nako bolinga ndagira weka ngojere ya Amerika. Omaga matenge ente ngotitoro ryoka. Ogo itenkoro. Ogo tajere nkoro. The greatest disappointment yora omongi na. Ako gawa ke chi. Bia no matenga kitini gocha naragira bia igo no na gochinyomba ngorugande. Omaito omongi na bagotwara moyo ngaki. Mumuro na baire wo batebubu kuma arente Nyaruka. Lakini ngaje. Anya tari korara nyomba hope nero. Umana natari ga papa yeti korara nyomba. Ata yo mongi na ngache ngorwa kabisa. Kama kawaida. Ande ngogwaka. Ai waitiro mongi ogo break ngoro yo mongi. One back. Introduction. Ayuro chekero pressure ya bere igoro. Omonto labda Bible bagwa kere simi. Bakobori balentre kero kende etopike yanga ki bona torionde tora bona to chocherere na weke Esuguku njuna bageni ngokera nene nento gukura etwani era to gukura ngina mogeni isoma etama etengango chamore Esuguku na weke siko ngo chamore Esuguku akagwere mboli abana babiro biro amareka ngoma nyete bono to matayari nyerete ga ndimogocha kura ibweka bono yekera se kwaro renga yaro abaiboria baro renga ngusirangochi naruriri tebo nere buya asekerengo kiao umuntu abugori mwisokonde bwensi neba batali nere busani amoire ka kogokia abaiboria aseringa tokotenga ki tigambaire muire igo mbaisoneki yani turamuro kinga kondisi kondisi muisike kuze Nairobi kwanya gukora gento bunekyo wangana yo kondisi
Kondi singochire yekiranga abantu mayete tubwati machibo spi mungu naragori mungu na piata kete ngoikore gari omanyete stage sime cyakira mwate ngari swali litangani aho kobori ndinga ki abageni na ki baraitera sobo pono kwa avoid aya na mangana bakusituta na leti sana sangana mama pono kwa avoid gente kyo na bogotirimbuka no muize kone arora sangi nara sobo na kabori maswali achiritari lakini moraikera muko Osoro ngo epole gento na kobori kabisa ntebe bana kobori tyo uru maoni Ora ngota kete kana na komboyi ena kobori kero kende kwanya gwike situation yego bidi obugori icharari ndari yonse oberi tiri baka muchi ono mwenye theke ere ngeringa ki nda tonta yo mana changa tega story yete kambwatete njira akara tega na tirimbogeti omuise karo abati moera situbuye nchobu yo obya bwana ngwa tirimbogeti ige minute ngosoro kwanya komenya isiko na amenyere siko na amenyere siko na gakorere kasi kampuni eri korose marangeti ne kiguru marangeti arana nya korasa korosu njira ro na korete na kwa busaba kampuni ne korose marangeti ruirwe kurugu spinners iko kwa menyere Nairobi na amenyere odata okay no ego ikarinde nga amaswali aya chakira koro kinga na bora boriwe musiko njitimo tebeti ngaronga na turi ngokuire igana ina mateti njuto tareka lakini kor Nairobi na maete Gusii mogoje Gusii togoje okay nano Gusii Gusii oinera bimede na bata wanjete akarango mukonyo ore fea mwakanere ngare tento kia gara tagacha bwango so bere nyama we ndaso tebeke ne ke teba takorigerete na bora na korigerete ntenda kujanta kuntata betirieta kujanta betirieta nande bona so bokonyo watere nyamachi tigante nde bintu binda bono nkomoreta ikintu kia gara ngera wanja akanja bwango na bwata bana bere muisi ne gesakane bono gone ara koranga nampi meteki mu umusubati ore na bwata bana babere nando mungu mo kai ko mubiro mo kato kwara ko kagera kamutiri mu kirende ko Esuguku abachimbori chichi agoretu kapareta bakenka bono ikintu kia beteri tukiruna na igitega maroko ya ntigete ya nega sirere nimba mukatwara ana amakongo akaba mama bachitu ko concentrate kompori maswali muziko rene ngamo kimambi okamo kenchera akaganda nyamaje bono matanga agachikoba umugeni uri nacha tumugori mutentu chitu kumanya ya naenda poko ngumbu ange sopo na acha matanga bono limo kwenda poko muchi emuchite bakana bana abana abya kai mwa tigeta bana abana bone ari ko kore kasi ruirwe akiri abana barengera ngina ndagire abana ka bana ndi barakwa mama tingina na bako irani bwana Osoro tika kwenda direction yeyo njetimbo ati shida na moiseke obwate bana no njetimbo ati shida in fact umuntu natwara shida nere no moiseko lakini bana para timbo ati shida jeno wanu moiseko tindo just bwate shida nya kabwa to bongo bora igwane no bwane onye na ni karo muntu maete sangire liko mogete ndo ati shida na bana lakini mbwate shida yo moiseko ko biara bana batebe bere buno igwate bete abatigenka risabu eragenda kolega sisiko ando koro mwako mugimatererana nandi bakagera ko je Christmas ogenda ngabu no itu achetene ogenda ngabu to tikane ga kimwanya getinga simwabeta mo biara bana mutigeri risabu abangina barerire barosire mungino nyoka gakorera gakura nando chakira korera bana ba bona kitari gento kibuya igente giwate bas introduction grande story kalka kako kwandite ndida dikwewa situation ni ambata tiga omaete agari interesting njatali baibuli no na tete njatali baibuli barengere pressure ndarenga baibuli lakini yegeta asigete abasani omaete mugo twara abasani bono baka Esuguku yaika December bagateba nga no maite nchirere mo gochanga nga kiro montaro kiri bubere mochemo tai mogore mboli kachi maite Esuguku ndagera teko pa priority ya sepati gakora kiro monto ragere kurka bono ne binywaji warole bono tore murari baru tanga kiro montaro kiri bubere tusanga asobwamo una bakorbaga bakamonya goteba iga
epati buna tokogenda muna twabangani twenga murange 7-8 iga bagatenga kiro muntu acho no muntu ebise sawa yo kero muntu kera ichuma lichene lisaseria nalinga ki tocho ike pati onge gusumbwa abantu baba mwabasa gotongania ama abumbu ya mwakora eri bakobeka matikayu nchende nde singo freze freze age kuruirite bona age kuri obobe lisa se foha chiri buchana ibere konye natumeire treasure ubetoko ya kwerikiri no olini bona timwa timuntu andoro jana matukabera atikaire mutavona ngona abugori ana bara gori umuntu ere sura geteiga ochose keraru alengwete ngamba kuja kusindana n'abantu saba wikana kwange umatege ndonke yokibe buno ene elisa seria we pati kwagi yirane ndoge ogo gira unari mungo male ni mwa gira na pati ogo soka no go isara sasa ola to kona tara nga ngona to ogo yara no isara sta akile kunya gukwana n'umuntu oreka kando yao yani umombe tipi ora bugena agekere go introduce ngoyo ni abageni ababere mbamanyine umaye titi akani mukungu bwate anye kabwato abongora ndabwate kiniga abo mugako musajo kwenena otwara rimwe kabwate sura personal alafu na leo ite sura personal gosina atwari ngira kintu bwate bongo akuchiko igoro monu okwana matobe gose akirete gakuchi gusima iri abantu bakangorera yango gira na limongo ogo gira na limongo chinguru chiko yapi oyo ngagira haya bone gento mwana yarata esura mbiyarenge go bana bongo nje na kombo eto bugo na kondisi ogwa mwetega tiji ka kondisi ngagere kase ni anegete ngamazenga ki nubwate ebeste yao mwisike go bwate sura ngiega turasokenero baganiga na bongo mwaga aganto mero ebicha ngata ngoyombia umwana umubarira kabisa omuya umwana oliaga akacha mukombera na mapema nende mura prepare liri twaike pati chinga kicho kwana umwana oyo na bwata ro primero Gusii kabisa akira nige zongo wewe wangi afadhali tumefika hapa Kisii. Unajua Nairobi kulikuwa na fumbi. Oyo mederia na aligo cheja wigo. Kese dia cheja. Wono ngaza ngoyo, onaro musajo fumbi. Ay na tarwete description ya. Na tarwete kasi dia ya. Ama zaga tigatu aro kieni. Tigango tebe. Kerona na gote umuntu akoriyo yo moiseke. Ege ntoko inyora gote bagioka. Esura bunara rekana no mobere bunara twa. Nkwana konyora romeme. Ako jago kwa ni thanks. Ati Fred tumefika Kisii. Tunashukuru kunanyesha. Nairobi kulikuwa na fumbi. Ako kaenda liunga muga fumbi. Musacho fumbi. Musacho fumbi. Fumbi. Bono. Gaki. Onye tubwati muntu tigagweita. Tigagwe chanda. Oche korentero mongino mino nkalisabu. Likwaru liraikelibe no buyo litame. Koserirwa ni nyoko. Mama nto bari basare gete barwete mechi. Kwase mechi nande mbi kwara manyanga mechi kibari. Bono ntai bono maite gento nene nkero kyanga chatipi. Okorento muntu oroje muntu toramanya buya. Liraikire kamuchiga umaita kogani guna maskania manene. Kwa maskani amaskania manene mongino mino karomo irereso yaye bwe bisiri bwe boyiri. Bono kubugu kike mambi uroche Esuguku tara 25 kubwa kiri mambiga abantu bakoboga n'ekisuguri nini chikoni bona mangana ya chikoni bono umwana w'amatura munyabuya amanya ko yegwe ngoko ngarosi by the way muramenya nere bosai kuchichabatinga bona engina rosi chichapati ama koros chichabati chingomo pa
Moko kama azalile bono Okiondo na leto monto. Ande gento nkenyo kebe Osoro buno gende kutaratara komaete gento kakorosu nka. Okutaratara ga komaete ngane ngoko ne chichoma. Ngoko ne chichoma. Umakwera na bono nyora. Na chichoma tichiasinya. Tuaru bokuma. Estoy ya como ayer. Yo no tengo como tengo una técnica ya. Ni no. Ora tengo mimba. No. Torenta imungori nderi onsi orire ka. Ah, study omanyenga. Ande jetata bona na chakira ko assess yao. Mana bori asengo tete kubweka na bande. Oya vumbi. Aina bora rento monto sei na kwame. Anyora rabda mubwate bintu. Akwame pi. Egente kebe umuntu onando utara amua buya ngane rotata kumunyoma. Eba ko chapa pata no mongino mino baba basani. Ako kani agere. Umukungu bwachete. Mama baba. Lakini oyo tatake pi. Ako umuzomino mwata pi. Nera ko ikuma kwa magumu. Basubati bamino. Ako bivu bake ngige kumwe. Basubati bamino bamwanta pi. Nyoko omwanja pi. Omata kugwanja akumwanja baka nera kwa geresi miato kwa geresi. Ngana ro ko boli ngakyo akiri akana ekene. Tokoro mistake. Ko sangi babenjire babeira mo pako muntu kwa kagete kuno Nairobi ari ko beke byari bibitambe. Umuntu jagere ko bwata makombe. Nkyo ko bakari mama. Osabo ireri toke kare orosiri. Ako dai mama ako mo begere muito sanane ga ebukazo nzenga ntuma mo timoke. Omorosiri rongori. Bona riri te ko chikole ntori bona gwanjire watenga. Orionde. Ande kero ko oyo bono ko kwa mi o chimo boli ma botboli mo na ngaki. Ono haki use taraz mo kore bintu aetika baba menye na bali. Watenga. Chema mango kore na ngo kore. Bono mete esu bone asepara bakora. Esuguku ko era tare 27 utagere ko report egasirabda. Tare 28 nane kigasi cyabanyana n'oroje mawate yagena Nairobi njye timbati yaraka tugaranga na kwanza au kana tare meze nganje ntaka batuko anto kuja report da sita timbati yaraka wana ngakingo ko ndonke yekebe buna onento mweseke otaramwa buya ama kwamwa gotigara se seino oma konyoro mwesiko rabda akorete kosi obwalimu nane se no nasukuru mata aguga yano ali wika kwa uma omi no tribo gro jumade o wagere siminga ndamanya warta liba mata ngabo no twa ngwana ne tebika to kona akona go chagabu ta korere gazi kwa sumu nganda isi kwa mago ena salio iru ngero kusomia bana na wana madam mama mimi kwa manyana kwa kamada mumbu yari alafu muntu yoba dekero umubetereri ngabona totire kina Nairobi go katotire wanja urarwani jokana akore na makono ngo sinjugo chiko mwatega ndayo mwatebinga ono naye kwa mwete totire omaye tubone gente kebe naende pendekezo ego ikano eri tare 27 ego maye tokonyora kibasi cyangere goke cyagutokira abantu bakora the shopping Esuguku nini bakagora chindagira kwanyora riri umungino mina bati kubori ngaki esabuni bano yaenga ngayere tu no moga konde ne sabu seria amagoro esabuni mutarati ko boliga musiko soke beti mekare osokri 500 oiro mongino minunga tomo mwana mama tume mwane dukana ndagere linki ketaije nkeke gogo kweli gogonyo mwana oyo ne renta itamenye akasaya no mino yani campaign yaje de kumbe tigana tata akachete besa elia taka otoma idinga na wa tigatata toeva ogo introduce ge wonjokere ogo introduce ge wonjokere ono insati gento na achire kuria laizi umuntu goikomo manyane uma kwancha kumanyania abantu bamino oko bamanyani baba basani otigara esiko geti lakini nenya rekarenga nombugorio umete ngutwara tora basani umete muntu bunandega nabo ngutwara umwese ko musa musani bosa igo yani bosani bosa butali bosinga no bo mapenzi no bo wantana bosani bosa igo nere buyiro munyarokoro musani bosa igo seino ukunona wa confuse y'abantu bano ntwike anyenta ni nsawa lakini binyoro mna mama ngangire musani bosa igo bano umete ngenda mwana zabakanda standi no musani bosa egente kina kigo cha Gesare y'abantu elieta okonyora use kwarentire musani basaigo seino tarara no koraro ochire ande kwata
ande metienyera ande kwate kwale ntoyo oyonde gusaigo bono ya ikaririo tete konyoma egente kenkiambwatete tete konyoma kore nto munyarukanka omanya gote uji story no chamanya bori giso no nyomire bane bago mbayikomenya bana no komenya bago ikaiga mbayikora no wiki batama egente kera gusareria erieta busaigo naende nkwanya konyoma iko bono gotwara umusani busaigo muiseke koiraka ayo baleire nga musani koranera nere town ayo ko bale runga osari batatu bane batano ona seiga abantu baminto tikatoba abantu bamakini ande gento kende twebwate biya Ragiranya gwaikire miaka nae kwarurire gakitigo busuku enta abantu ombi gore ntano eri chako kitarimenye aya tori people kana abantu busege koma ngwasinyiru pi akara na mama meno matenga ki alise no mala skwarwete asikwaru gusenga anti tata tata anti ano bete para ibere so bogalia moiske na ro ra chon konya tika simo eta squeezing ali mbia mono haki kana natumira na sentundende ono rende abantu baminto NDIZI TV nere getugiito como gote supportiga etogo saba so buororo so sabu subscribe ni tura subscribe anonyo go subscribe eti mbuya mona so to support yo mwako mugima tigatorora no mwako monya tobata keresu kwengia and Merry Christmas Merry Christmas Happy New Year yes biaze ko bade ya limo zengo kanya kamode kike tanga ni happy ni kende Merry New Year Merry thank you apa konyako ko nyoma nyoma esta nyoma betara ko nyoma ra